Nos isla ta un dushi isla, ku dushi hende i nos mester apresiá plus balorá nan. Ku e serie dokumentario aki nos di Bayaf Media ke duna nos kontribishon dor di trese nos hendenan den spotlight. Den kada episodio nos lo pone enfoke riba un di nos hendenan ku ta eksitoso. I den kada episodio bo por mira kiko nos hendenan ta pasa den òf e lucha ku nan ta hiba pa ta eksitoso. Den e promé periodo aki nos lo pone énfasis riba deportistanan ku ta praktiká deporte ku nos ta kualifiká komo deporte ekstremo. Ami ta Rexa Engelhardt i esaki ta Nos Hendenan. Hoy mi mester lanta manera banda di half vijf mas o menos prepara den por a sali pa mi bai topa e otro persona na gym la. Asina keda ripití, ripití i ripití. Djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabierna, the same, djasabra tambe kisas depende. Si mi tin soño no, mi tin soño, mi tin soño. Mi wowonan so. Un hende ku semper ta sinta bafó ta skibi straf, ta kumpa Thurston. Bo sa, ami te, ami te bas den klas. Nos a forma un gang, nos a bai hasi ferfelu den klas awe si of no. Por ta tira kos den klas, manda kos den klas, kue kosnan di jefrou den klas, pone nan otro kaminda den klas. Masha poko mi ta bisa ku un mucha ta mala mucha. Mi ta bisa ku un mucha ta hasi kos di mucha, pero muchanan tin diferente nivel di hasi ku e mucha. Anto Thurston su nivel di hasi kos di mucha tabata e nivel di mas mas haltu, laga nos bisa. Te ainda mi mes a puntra mi mes ta unda mi a sali ku e karakter ku mi a haña na skol pero na kas mi no ta tin e. Su manera di ta, su manera di papia, pa ku su lèsnan etcetera. Dus nos ta tin hopi kontakto ku kas, mayoria parti ku e mama, anto de bes en kuando asta ku e tata pasobra ku e presensia di e mama no tabata yuda mashá. Sí, mi a bai un par di biaha pa Thursday dor ku e ta un mucha hopi hopi ròf. E ta hopi ròf, mi mester bai skol kuné, bai skol p'e. Segun e kuminsa bira mas grandi, el a kuminsa bai trae amigunan. Anto einan nos ta manera ku nos ta kue clash ku otro tin ora. E relashon entre ami ku mi tata di di diesinku diesinku aña bai abou nos tabata hopi bon. Nos tabata klek hopi bon, nos tabata bai kunuku, nos tabata hasi seka e kabainan bai yud'é limpia kabainan, klaba pia kabai, bai yud'é piska, nos ta bai piska, nos ta bai hasi diferente kos, mata kabritu, nos tabatin kabritu. Diferente kos. Dus tabata un momento ku bo bisa bo sa bo tata ta. tur kos pa bo. Tempu ku Thursday ta chikitu, ora ku Thursday bira grandi mi ta bai kunuku, pasobra mi tin kunuku, mi tin kabritu, kabai, kachó, tur kos na kunuku. Pero Thursday ta bai yuda mi ku tur. Di mes dilanti mi kunuku tin un seru, e gusta subi riba e seru na laira i wak Boneiru. Mi ta kere dor ku dor ku ora bo pasa e diesinku aña ei bo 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 ta kuminsá mira ku riba riba entre na kas ku kaya tin un diferensha entre e kas ku kaya. Kas ta siña bo un kos anto kaya siña bo otro kos. Dus bo a kuminsá mi a kai den e banda di kaya dus manera sa yu nan a bai bisa mi mi sa tur kos kaba. Tin ora ta falta mi rèspèt me. Hasi ròf, bai ku amigunan, tin ora e yeka lat e no tende. Entre diesinku bin ariba te ku ban di diesocho, diesnuebe nei tabatin hopi problema ku mi tata. Tabatin pleitamentunan, bringamentu. Si, Thursday tabata, e tabata lanta ku nan di mi mes. Kaminda ku ya bo sa bo birando grandi anto bo bisa den bo tur nada no ta bayendo bon den bo ku tur hende tin a kontra bo na kas. Na momento ku el a bai skol un tiki mas grandi no si SGB einanan Thursday a kumsa bira manera mas onbeskop. E ta falta respet na kas pero. Den tur e nos tabata papia kuné, nos tabata bis'el ku no ta bon pasa asina, ta asina, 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 pero ya, amigunan ta influenshá bo. Amigu semper tabata e influensha pa bo ta bo hasi malu den klasnan keseinan òf bo ta bo kana e otro ruta ku bo no tabata sa di dje ku bo mayor no a siña bo di dje. Pero Semper mi a mustr'é ku ta mi ta su tata, anto ku ta na kas ta mi manda. Mi tin kuminsá realisá ku mi den un kas di mi mama ku mi tata ku mi tin ku respetá tur dos banda i no un banda so. E tabata duna mi hopi dolor di kabes, hopi dolor di kabes pasobra ku e no ta tende, e ta sintié ku ya, ta mi ta esun. Na kas ta mi ta mala mucha. Mi ta cansa mi mayornan. Pero mi ta, mi ta, mi ke sa den tur e rumannan, te tabata esun ku a yama sota. Diferente bia. Si bo hasi malu, ta sota bo ta haña. Si bo haña sota, bo ta haña straf. Tur su su nivel di mala mucha ta manera. El a inventá un chopper, anto e chopper e tabata kore kuné en bes di dos riba un wiel. Un bia el a haña un aksidente na. Den playa, el a peg'ele den un muraya di kas, di tal forma ku asta su man a keda marká den muraya di e kas. Ya, bo tabata tin, bo tabata deal ku amigunan ku tabata hasi uso di alkohòl, uso di droganan, pero tur kos tabata skondí, dus nos yun su mayornan tabata sa. E kos a bai tabata ku mi a tuma un lift serka un mucha hòmber, serka un grupo di mucha hòmbernan Ku a tin dos scooter, nos a tuma, ami a tuma un lift, mi tabata den playa, ku tabata regata, mi kòrda bon bon, anto mi semper bo ke bai kas te lat, dus bo mayornan bai laga bo den kaya, anto bo keda den kaya, nan bisa bo pa tal tal ora bo na kas, anto a lo largo despues di un siman polis para delante mi kas, si ami ta un di esnan ku tabata riba e scooter, nan mustra mi video ku tur esei nan, dus tabata un situashon basta vervelend pa nos na kas, paso. Mi mayornan no ta lanta asina. Pa mi ta sinsero, si ami mester lanta un yu di mi mes, mi a siñ'é di tur banda. Bo komprendé? Mi a siñ'é kiko por pasa na kas, plus kiko por pasa na riba kaya tambe. Manera ku el a bira awor aki, sigur ku si. E ta e por lant'é mas mihó ku di loke ku nos mes a lant'é.